Kalau kita jadikan, oh ya, kalau begitu di Malaysia ini boleh pakai mana-mana madhab. Kacau tidak? Kacau. Yang satu madhab saja kacau, ini apalagi yang lebih daripada satu madhab. Habib izinkan saya bertanya soalan berkenaan dengan RUU Mufti Wilayah. Adakah penetapan pegangan Asy'ariyah dan Maturidiyah dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah dianggap menyempitkan sesuatu yang luas seperti yang didakwa? Tidak. RUU Mufti Wilayah ini dikedepankan, ini bukan perkara baru hanya ada di wilayah persekutuan. Ini bukan berbicara tentang tentang peraturan untuk untuk disahkan atau tidak. Ini berbicara tentang konsep Ahlussunnah wal Jamaah daripada dulu sampai sekarang. Kalau tidak ada Malaysia pun juga tetap Ahlussunnah wal Jamaah itu adalah Asy'ariyah, Maturidiyah, dan juga fiqahnya salah satu daripada 4 madhab, dan juga pegangan tasawufnya mengikut Junaid bin Muhammad atau Imam Al-Ghazali. Itu definisi ahli sunnah di mana-mana, bukan karena RUU. Jadi kalau nak bicara tentang nak dikatakan sempit, ya daripada dulu itu sempit semua itu. Bukan kita saja yang sempit, bukan yang dituduh sekarang sempit. Daripada dulu ulama-ulama yang membahagikan ahli sunnah kepada 3 semuanya sempit. Takkan semua sempit, awak seorang je yang luas. Loh iya kan, kalau semua dianggap sempit. Jadi permasalahannya bukan sempit atau tidak. Ini untuk kita memudahkan. Jadi sekarang madhab fiqah itu dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah ada 4. Hanafi, Maliki, Syafi'i, dan juga Hambali. Ini madhab fiqah semuanya betul, ya kan? Semuanya betul. Kalau kita jadikan, oh ya, kalau begitu di Malaysia ini boleh pakai mana-mana madhab. Kacau tidak? Kacau. Yang satu madhab saja kacau, ini apalagi yang lebih daripada satu madhab. Walaupun semuanya betul, tapi dipilih satu supaya konsisten, supaya sama, supaya tartib. Itu dipilih satu. Yang mau Hanafi silahkan, yang mau Syafi'i silahkan, yang mau Maliki silahkan, yang mau Hambali silahkan. India lebih berpegang kepada Hanafi, Maroko lebih berpegang kepada Maliki, kita di Nusantara lebih berpegang kepada Syafi'i, mungkin di Arab Saudi lebih berpegang kepada Hambali. Kan elok sama-sama masing-masing satu yang menjadi panduan, tanpa kita membolehkan tanpa menyalahkan kepada yang lain, cuma dipilih satu supaya sama dalam pegangan. Lagi pula kan ini berhadapan dengan orang awam. Kalau orang awam diberi kebebasan, maka dia pilih madhab koktail. Tahu madhab koktail? Dia pilih yang senang-senang. Dalam Syafi'i dalam wudhu ini susah lah, karena dengan istri saja batal. Senang kan madhab Hanafi tak batal. Dalam wudhu ambil Hanafi, dalam zakat ambil Syafi'i, dalam haji ikut Hambali. Kan madhab koktail namanya kalau begitu, campur aduk semua. Jadi dia ambil satu supaya kita ini seragam, rapi, dan ketidakmampuan untuk memahami keseluruhan, maka diatur untuk mengambil satu tanpa menyalahkan yang lain. Itu sama-sama benar, ya, sama-sama benar. Dalam akidah ini sudah beza dengan madhab fiqah tadi. Asy'ari dan Maturidi ini menjadi jumhur ahli sunnah wal jamaah, sudah yang menjadi pegangan kepada ramai umat Islam di dunia ini, yang berpegang kepada Asy'ari dan Maturidi. Mungkinkah sekian banyak negara yang ada di dunia Islam ini yang berpegang kepada madhab akidahnya Asy'ari dan Maturidi lalu dianggap sempit, kecuali yang itu saja yang tak sempit? Ya, ini semua nih yang ada di dunia ini tak reti ke? Dia seorang yang mereti? Kan tidak juga seperti itu. Untuk berpegang dia dengan pendapatnya, silakan saja. Dalam hal ini tidak ada pemaksaan untuk di dalam
berpendapat dan mengedepan untuk memiliki pilihan tersendiri pada pandangannya. Hanya yang melibatkan kepada masyarakat yang mesti ditetapkan adanya undang-undang pada RUU itu adalah untuk mengikut apa yang menjadi pegangan daripada orang-orang terdahulu sampai sekarang. Ini bukan perkara baru, ya. Ini mengenai RUU. Lagi pula kan dapat dilihat, ini ada kaitan juga di sini, terjadi di media sekarang bagi kedua-dua yang menyokong dan menolak RUU mufti wilayah ini dengan menyandarkan kepada hadis Nabi SAW yang menyokong merujuk kepada hadis umatku tidak akan berkumpul dalam kesesatan, yang menolak merujuk kepada hadis dan akan berpecah umatku kepada 73 golongan kumpulan, semuanya akan dimasukkan ke dalam neraka melainkan satu kumpulan saja, yakni dengan mengatakan ramai dan majority tidak berarti berada dalam kebenaran. Bagaimana kita mengimbangi kedua-dua rujukan terhadap hadis Nabi SAW? Kedua-dua hadisnya betul, yang menafsirkan perlu untuk berlandaskan dengan penafsiran yang betul juga. Jangan karena tidak bersetuju dengan kelompok yang lain dipakai hadis itu untuk membenarkan dirinya, menyalahkan orang lain. Tidak begitu memahami hadis. Takkan hadis 73 golongan semuanya masuk neraka kecuali satu. Mufti-mufti yang sudah bersepakat semuanya tak betul semua kecuali satu saja yang betul. Ya tidak begitu. Kalau berbeza biarlah berdasarkan dengan pandangan masing-masing dan masing-masing berhak untuk memilih pilihannya pada pandangannya. RUU ini kan disokong banyak mufti. Jadi pilihan daripada mufti-mufti yang ada untuk menerapkan RUU mufti wilayah itu adalah yang disokong oleh ramai mufti. Pastinya itu adalah menjadi pilihan kepada kita semua karena kesepakatan ramainya daripada mufti-mufti yang ada. La ilaha illallah. Intinya adalah berbeza pandangan bukan berarti berselisih dan bermusuh. Itu jadikan dasar. Silakan Anda berbeza. Anda nak sokong atau Anda tidak sokong. Jangan bermusuh. Jangan berselisih. Kalau setiap perselisihan itu akan menjadi permusuhan, berapa banyak kita berbeza pendapat hatta dalam madhab Syafi'i pun juga. Kalau akan difahami perbezaan pendapat itu akan menjadikan permusuhan, maka dalam hal ini banyak kita akan bermusuh daripada kita bersama. Tapi biasakan kita berbeza tapi tidak bermusuh. Kata Imam Syafi'i mengatakan as-sawabu indi yahtamilul khata' wal khata' inda ghairi yahtamilus shawab. Pendapat yang betul menurut saya mungkin salah menurut orang. Pendapat salah yang ada pada orang mungkin betul. Pendapat orang itu menurut saya salah, mungkin ada betulnya. Yakni intinya pada kata-kata ini tidak ada siapa punya kuasa mutlak saya paling betul, tidak ada. Semua yang ada berusaha untuk memahami sampai kepada kebenaran, kepada yang betul. Paham dong? Bila didapati yang sampai membela kebenaran itu, didapati orang-orang yang ahli ilmu, belajar, ada background pendidikan yang jelas, tahu latar belakangnya, takkan mungkin kita nak mereka belajar di tempat-tempat yang tak betul sementara mereka itu daripada orang-orang alim yang mempunyai background dan latar belakang pendidikan yang jelas. Mereka sepakat dalam satu pilihan. Maka kita sebagai orang awam adalah lebih untuk melihat kepada apa yang dilihat oleh mereka dengan ilmu yang ada pada mereka, dan kita percaya kepada pilihan-pilihan mereka berdasarkan dengan ilmu-ilmu yang ada pada mereka. Tentunya mereka bukan suka-suka pilih itu untuk nak lawan ini lawan itu, tidak. Yang mereka pilih itu hanya semata-mata itu perkara yang benar, bukan untuk nak membuat perlawanan atau bermusuh dengan sesiapa.